السلام عليكم زبائن Palais d'Or، زبائن Le Roi de la Maison، j'espère راكم كامل بخير وعلى خير. جيناكم اليوم ب live جديد كيما عودناكم. Donc ال live تاع اليوم راه في واحد الشقة اللي كنا déjà وريناها لكم من قبل، تاع واحد الزبون اللي حب يقلش ميمتو، ما شاء الله عليه، نعمه التربيه، الله يبارك. Donc حب يفاجئها بهذا l'appartement، ب la décoration تاعو، بالتجديد تاعو، وان شاء الله ربي يجعلها في ميزان الحسنات تاع هذا الزبون، ونشكروه بزاف على الثقة تاعو اللي دارها فينا، وان شاء الله نكونوا لبينا له الرغبة تاعو. Donc اليوم جينا نوري لكم la fin des travaux، bien sûr avec l'ameublement اللي درنا له. Donc ما شاء الله، جا un très beau résultat اللي راح نوروه لكم دروك في le live. Donc كيما في le salon، donc درنا له هاد la belle décoration، درنا له un fauteuil en simili cuir كيما راكم تشوفوا، avec une table basse جاية avec un décor classique modernisé، مع la salle à manger تاعها، الله يبارك، c'est un très beau modèle و ça a donné un très beau résultat في هذا le salon. Donc هاد la salle à manger avec un décor classique modernisé جاية assortie مع la table basse و bien sûr le meuble TV تاعو. وفي هاد le salon donc تاني درنا لهم هاد la peinture، un panneau en peinture sablée، c'est une peinture à effet اللي bien sûr ça a donné un très beau résultat، ما شاء الله. Donc ودرنا لهم bien sûr هاد les rideaux sur mesure avec un tissu noble. يعني donc le résultat donc جا magnifique. و bien sûr الحمد لله، donc الزبون فرحان بال la transformation تاع دارو، راه الله يبارك استقبلنا بال les gâteaux، le thé، ça nous a fait énormément plaisir. الحمد لله، c'était une très belle expérience، وان شاء الله نكونوا لبينا له الرغبة تاعو، ونكونوا bien sûr لبينا له كاع الطلبات تاعو. Donc bien sûr on va vous montrer كاع les transformations اللي درناهم. كيما هنا bien sûr تاني on leur a installé هاد le lustre، يعني ما شاء الله، الله يبارك، donc le salon جاه magnifique. و la décoration donc elle est très subtile. Donc الزبون تاعنا ما حبش يشارج la décoration تاعو، donc حاب bien sûr l'essentiel avec une décoration subtile et très abstraite et très moderne avec quelques touches décoratives كيما هاد الساعة هنا، donc une horloge décorative et quelques petits tableaux، يعني une décoration très subtile، très épurée. Donc راني نوريكم la suite de la transformation. كيما هنا في هذا le couloir اللي عملنا له كاع donc la peinture كيما وريناها لكم déjà من قبل، c'est une peinture à effet sablé في كاع le couloir. Ça a donné très bel effet parce que c'est un passage، un lieu donc de passage bien sûr. Donc ça bien sûr ça a décoré، ça a donné un meilleur effet. وهنا bien sûr هاد la console pour agrémenter la décoration du couloir. ودرنا له هنايا un porte-chaussures très pratique عند l'entrée. Bien sûr la décoration. Pour plus d'informations concernant la décoration, vous pouvez nous contacter sur la page du Palais d'Or ou donc nous contacter par téléphone sur le numéro 07 70 93 83 50 ou le 07 70 26 75 95. وهنا bien sûr donc on pénètre dans la cuisine qu'on a déjà donné un live من قبل. Donc la cuisine كيما قلنا، c'est une cuisine en hêtre laqué جاية en deux tons. Donc عندنا les caissons bas راهم en couleur taupe et les caissons haut donc une couleur blanc laqué. Ça a donné un très bon résultat. وكيما راكم تشوفوا، donc كاع la cuisine est en hêtre, même les caissons sont en bois, donc c'est pas des caissons en mélaminé ولا en MDF, c'est des caissons en bois, donc c'est une cuisine qui est 100% bois. و le plan de travail donc le Galaxy كيما وريناكم la dernière fois. وهنا عندنا les éléments hauts تاعنا bien sûr avec des charnières et des freins، avec des freins، voilà. ودرنا تاني l'équipement، donc tout ce qui est électroménager، كيما هاد la plaque تاع rosière تاع 4 feux و la machine à laver تاع Samsung. Donc selon le choix du client. Donc le client عنده الاختيار، ou bien يخلي كل شيء علينا، donc حنا اللي نديروا la décoration، يخليها كل شيء علينا، ولا هو يختار bien sûr معانا وحنا نديروا له l'accompagnement. Bien sûr, on accompagne toujours nos clients donc pour bien sûr accomplir leur projet. يعني ça a donné un très bon résultat. وزدنا له même le four, c'est un four mixte électrique et gaz. وكاع les commodités, bien sûr. Le roi de la maison, il pense à tous les détails, c'est-à-dire كاع les détails. تخلوها علينا, bien sûr, on fera notre possible pour vous satisfaire. Donc il faut savoir que هاد l'appartement, c'est clé en main. Donc le client دار فينا ثقة كبيرة و donc خلانا les clés تاوعو وحنا bien sûr ان شاء الله نكونوا لبينا له الرغبة تاعو ونكونوا, donc on espère avoir été à la hauteur de ses attentes et on espère donc bien sûr accomplir كاع les travaux اللي حابهم. Donc غادي نوريكم bien sûr la suite تاع la transformation. Donc maintenant, on va pénétrer dans les chambres. ما شاء الله عليها. Donc هذه c'est une chambre total look blanc. Le client حابها total look blanc avec une touche de bleu. كما راكم تشوفوا avec les rideaux زعما ما شاء الله ودرنا لهم تاني هاد les cache-rideaux en BA13 pour donner un effet plus subtil. Donc elle a la chambre. La chambre, bien sûr, avec un lit capitonné. وزدنا خدمنا لهم bien sûr هاد les coiffeuses sur mesure. C'est une coiffeuse اللي درناها sur mesure en MDF avec un style donc un briquet moderne ou avec des poignées intégrées كما راكم تشوفوا. Donc ça a donné un très bon résultat. و bien sûr l'armoire تاني en MDF هذه تاني خدمناها sur mesure كيما على بالكم شركة le roi de la maison donc تابعة ال Palais d'Or و donc elle propose plusieurs services, notamment les services de rénovation et aussi donc tout ce qui est sur mesure, c'est-à-dire les cuisines équipées sur mesure et les armoires aussi, les placards, les dressings, donc tout ce qui touche au sur mesure. Et on propose aux clients plusieurs essences de bois, notamment donc le bois hêtre, le bois rouge, le chêne aussi. Et on propose aussi le MDF, bien sûr selon le budget des clients et selon le choix du client. هذه تاني la deuxième chambre, ما شاء الله عليها. Donc il faut savoir que des fois, il y a des modèles اللي يكونوا في Palais d'Or يبانوا حاجه وكي نحطوهم هكا sur place, ça donne très bon résultat كيما هاد le lit California يعني ما شاء الله عليه, c'est une couleur qui est assez tendance, un rouge vif, et ça a donné un très bon résultat في هاد l'appartement كما راكم تشوفوا. و bien sûr زدنا له une armoire sur mesure en MDF اللي كنا déjà وريناها لكم من قبل dans un live précédent avec la coiffeuse اللي جايه معاها. يعني ما شاء الله الزبون كلشي جاه شباب, ça donne un très bon résultat والحمد لله il est satisfait. Donc, pour plus d'informations, n'hésitez pas à contacter la page du Palais d'Or ou la page du Roi de la Maison ou les numéros suivants, le 07 70 93 83 50 ou le 07 70 26 75 49. Bien sûr, donc on est toujours disponible pour répondre à vos messages et répondre à vos appels. N'hésitez pas à nous contacter. Voilà. Donc même là, on pense à tous les détails. Le roi de la maison s'occupe de tous vos projets. Donc on vous propose un accompagnement complet de A à Z, c'est-à-dire clé en main. On est prêt à prendre en charge vos projets clé en main. Bien sûr, مازال إن شاء الله كاين d'autres projets prochainement. Donc on a une villa à Mostaganem. Donc c'est une villa اللي رانا نديروا لها la finition. في les prochains lives إن شاء الله bien sûr غادي donc on va vous partager كاع les transformations, l'avancement des travaux. وعندنا bien sûr d'autres appartements هنا في à Oran, notamment un appartement à Aqid Lotfi اللي راه en cours. ان شاء الله prochainement ندير لكم un live عليه و bien sûr d'autres projets اللي راهم en cours. Restez branchés avec la page du roi de la maison et Palais d'Or et n'hésitez pas donc à nous donner vos commentaires, à laisser vos commentaires encourageants. Donc merci pour votre écoute. Je vous souhaite une excellente fin de journée. Au revoir.